Kan innchungkhar ah rawl ra ei law thluachuah kan hal piak tiah thla nan kan camtermi khi biakam hlun kal ning si. Lo a hmaan lo hrimhrim mi si. Keimah hi nan inn ra tin thluachuah haltu hlei lungua ka si lo. Cun thluachuah zong ah hin Jesuh kan co cang hnu hin hal awk thil pakhat hmanh um ti fawn lo. Jesuh pin hin thluachuah dang pakhat hmanh um lo. Jesuh chungah a um lomi a um lo. Zeihmanh a bau lomi Jesuh thil in ka tahchunh siah cun hi ka kuttum hi diamond tlang bantuk si lo cu diamond nih cun zeizong vialte a cawk khawh dih. Cu diamond tlang kan pek cang hnu ah cun zeihmanh hal awk na ka ngei ti lo. Na diamond tu kha va khuai i va ṭeuh i va cawk i inn lo motor va cawk ding kha si cang. Kha bantukin Pa Pathian nih Jesuh zeizong vialte a ngeitu an pek cang hnu ah hin thluachuah hal awk a um ti lo. Zei thluachuah dan duh ti? Jesuh van vawlei a ser i a ngei i a uk dihtu Jesuh na chung i a um hnu ah hin zei thluachuah dah hal na duh ti? Hal awk a dih cang. Zei lawng dah tang? Lunglawmhnak chim lawng a tang cang. Hallelujah. Bawipa inn na ka pek i kai lawm, ka ngan a dam i kai lawm, fanu le fapa na ka pek i kai lawm, na rian tuan tuan na ka sar kai lawm, khamnak a lakan na ka pek i kai lawm, ti na ka din i kai lawm, fen lei he lam na ka hruai kai lawm. Hallelujah, amen. A dih ko cu ta. Nang na vok te le na ar te tiang ka nai khoi a si ngai tak a. Ca cun kan inn le kan lo ah rak ra law ti le rawl te ei law ti le rawl khim te na ei dih hnu ah thluachuah kan hal piak kan timi hi biakam hlun tlangbawi an rak tuah to hna ning si. Tlangbawi nih thla rak campiak hna lai ah hin thlacampiak a duhmi nih zeidah rak put? Tu me ai rak put i tlangbawi nih a saṭhatnak vialte kha a ei i a ei dih hnu ah a chungthin kha a khangh i Pathian sinah raithawinak a pek i Pathian sinah zapi caah khan thluachuah thlacamnak a ngeihpiak mi hna design khan nihin ni tiang kan kal. Cucaah nihin ni cun nan pastor te hi Keimah zong pastor ka si ve ko siangmang na lungre thei hlah. A kan hlo bak tiah maw ti lai lamdang kon lai mi kha lungsau ten ngang ko. E nan pastor te hi thluachuah halpiak duh ah maw rawl ko citcet ti hna lai u ci an in halpiak mi hna zong kha an ti sasawh bia si. Ya ma le ma ho bu. Zeiti tu na si awk si tiah cun nan pastor te rawl nan run kawh laimi hna tu cu zeitin dah si tiah cun a bia an cawnpiaktu hna kha nan ngeihmi thil ṭha nan hrawmh hna awk a si a timi zong tu khan rawl nan run kawh hna lai. Fiang ma? Rawl nan kawh hna laimi hi thluachuah kan halpiak tiah rawl nan ko ti hna la seh cun thluachuah haltu design step zong khin an inn chungah thlau step nan la tuk. Kei maw keimah nih thluachuah innka kan on piak hna lo cun nan pit dih lai pungsan in nan inn ka lu zong khi thleng deuh to yu yu deuh te khin lut u nan thlakam le design lak tuk kha tha lo. Cucaah rawl nan kawh hna lainak a ruang cu zeitu khi dah si tiah cun Paul nih Timote timi cu Pathian bia an cawnpiaktu hna nan sayate cu thil ṭha nan hrawmh hna awk a si timi tu khan rawl run ko hna u law nan ngaih run hrawm hna u. A fiang ma? Kha pakhat cu ka phih nain pakhat awng ṭhan ti. Ah, ka phihmi kha hmaan lomi lam ka phih i a hmaanmi lam kha ka vun chim ṭhan khi si. Cucaah cun rawl kan kawhmi hna hi ai dawhmi nunphung a si nain kan kawh hnanak a ruang a hmaan lomi kha a hmaanmi ruang tu ka vun chim bia khi si. A fiang ma? Makhai dawh ngaingai makha vun fiang law pastor te hi a thu thlacamtu lungua an si lo e a thu um lo special zong kan zate hi special dih kan si ti kha i thei hna usih law a sunglawi taktak ti.